Hun pha hong pia i Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Zantaka i kisinna khatvei i kisin kik dia. Mate, dingto inah zantaka kisinna i zongsat dong inah kisin ding hi hang ei. Halleluiah. Kisin sin, kisin sin, kisin sin leng zongsang ding, tua tak ciang ei a hong hi dingin, tua khit tak cianga mi kihawm sawn thei ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zuhang ka nek tunga na khum zena ka nek ahi ve. Kha thum khitte na khum kul nawn lo. Kum thum khit takte kiphiat zo nawn lo. A hoih lo zong kizongsang thei ahi leh a hoih zong kizongsang thei lua hi. Halleluiah. Mai nei lai siah. Maitai ding. Mai nei lai siah. Maitai ding. Mit nei lai siah. Hoih mu ding. Kam nei lai siah. Phatphat ding. Bil nei lai siah. Hoih zak ding. Lungtang nei lai siah. It ding. Tha nei lai siah. Mi huh ding. Tua bang lianah a kalsuan zo dingin Kha Siangtho Pasian min malkim hong lawng ngiat ta hen. Lungdam ei, tu kik ni. Marka lian 11 a neu 23. Ken a man takpi kong ci inah, mi khatpeuh mah in a lungsim sungah umkhial lo a, ama cih bangin piang ding hi ci-in a up leh, hih mual kiangah na omna pan kikhinkhia inla, tuipi sung kidenna in a cih leh, a cih bangin piang ding hi. Marka lian 9 a neu 23, Jesu in, na bawl theih leh na ci hiam? A um mi ading ahi thei lo a om kei hi, a ci hi. Na bawl theih leh na ci hiam? A um mi ading ahi thei lo a om kei hi. I sim Pasian kammal min malkim ading Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat nei ni. Nungta Pa Pasian, ZCC pawlpi tawh khatveina na thawhkikna ah na kammalte nang tangin a pulak thei dinginah nong piak hunpha, nong piak thupha hanginah lungdamna hong ko ung. Huhpa Kha Siangtho in a kicing lua na tapa kam le muk hong zang inla, a za ngai khempeuh tawh zong thu hong ngaihpih inla, hong telsiamsak dingin Huhpa Kha Siangtho kote laizangah hong omkhol khin zo na hih man lungdamna hong ko ung. Tuni-ah nong bawl dingin na lamdangte hangin na minthanna hi ta hen. Jesu min tawh kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Pasian pen hoih mahmah ka sak ah, upna hangin hehpihna tawh nuntak tawntungna ngah theih nadinga lam hong honsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo. Hebru lian 11 a neu 1 ah na gen hi. Hebru lian 11 a neu 1 ah upna in, upna i cih in lametnate ah lungkimna, a kimu nai lonate ah lungkimna, kizawhna hi ci hi. Vantung gam koitak a om hiam cih address hong kidong ding hileh bang i gen tam? Mataw, US ah khua khat le khua khat i pai tak cianga inn nambat tawh, lam nambat tawh, veng min tawh, khua min tawh, mek lian leng i lampial nading a kipan, i veipial nading, i takpial nading a kipan, tua i address a tun dong map in hong lak ahi ve, mataw, internet hong lak ahi ve. Tua bang danin kei hong, na vantung gam cihcih uh kei hong tung nuam veng aw, address hong pia dih ve vua hong ci leh bang i pia tam? Lai Siangtho in vantung koi a om ci ahi ta? Koi a om ci ahi ta? Vantung a tun sawm vive hi veng maw? Hi lo maw taw? A sawm hiam, a sawm i hiam, a tung takpi ding i hiam? Ei le ei kitel bek dingin um hi. A sawm bek na hih leh bel kician taktak lo ahi ve. Zong sawm lo kik thei mai. Tua ahih manin ah i vantung tun ding a kiciat mahmah ding pen mihing nuntakna sungah tua sang a thupi zaw om lo hi. A zenzen na kiciat kei leh bel a kician pha mahmah khat om in, hell khuk tung ding cih bel kician ahi ve. Inn lamah khuado vok khawng, lawm an nek vok khawng kikhawi ahi ve. I khawi phet a gawh nih ding khensa sa ahi ve. Hi lo hiam maw? Khuado vok kici pen October kha hi in ah, October kha a tamzaw pen October kha 12 hiam, 13 ni hiam cih khensa sa ahi ve. Maw? Tua khensa sa lian pen tua vok in thei pek mah leh bel ne zel lum zel, ne zel lum zel a om het lo ding ahi ve. Thei lo maw ahih tak ciangin a ne ne kei, lum lum kei, ihmu mu kei. A gilkial tak ciangin a awng ngekngek in a gilvah leh ihmu in nak hiathiat ta ngial. Bang hun ciangin a khuado vok ahi lam thei hiam cih leh a buk pan a kiman in thei nai lo. Innka tungah hoih taka kisiangthosak in ah kilumsak hi lian thei nai lo hi lai ve. Vok dawt siam khe mahmah khat in gua hiam tawh maw, a ke sik hiam tawh maw, a pang a khe langkhat a tuan in ah, a khut langkhat a veilam a len in ah, a taklam khut tawh a dawt taktak teh tek a cih tak ciang, e, kei khuado vok ding mawk veng e, ci panpih ngai ve. Tua bang dan khuak a nei bel hitak om sam kei ni in ah. Halleluiah. Vantung tung ning cih teci pan theihna khamuanna taktak na neih kei leh khuado vok dan mah a, a hell khuk na tun taktak teh, e, hell khuk a tung hi mawk veng e na cih san mawk leh bel nak zekai pha mahmah ding ahih manin ah, kuaman nang hong tel kei inteh. Dawimangpa tawh Pasian tawh nang no teng thum bek i thutel hi in ah, si leng vantung gam tung ning cih khamuanna na neih kei leh tu in ah upna hangin hehpihna tawh gupna ni nang a dingin ah hun om lai hi. Halleluiah. A mai a kiap ah san sese kul kei, nang le nang na kiap lel in. Nang ngah ding hi lel ahih manin ah kuamah zong huhna nget kul kei. Nang na sang lecin a sang khempeuh a dingin ah hehpihna kong kihong lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah upna bek hong kalh pen a bang hi ding hiam cih ngaihsut tak ciangin ah, upna hangin hehpihna tawh nuntak tawntungna kingah thei. Sih nawn lohna zatui ahi ve tua pen. Upna hangin ah i cidam thei, upna hangin zong kihau thei, upna hangin zong kipil thei, upna hangin zong kigualzo thei ahi ve. Halleluiah. I deih khempeuh ngah nading, mi kim a ding, mi kim in a ngah theih nading ahi ve. Pilna khawng tawh le mi kim pil lo i tak ciang a pilte a ding bek ahi ve. America a pai bang, tuma kum 20 ma lai-in ah America a paite i cih pen ei mi sung bek a pilte hi lo in ah, Kawlgam bup ah a pil pente khawng bek America a na pai uh ahi ve. A lai pilte bek America a tung ding ci mawk le ei teng bel tung lo ding. No teng bel thei keng, kei bang bel tung lo pek mah ding ka hi. Thu ngen ngen in a ngah dong, a tun dong a a ngen teng a tung hi lel ahi ve. Bang hang a tung hiam cih leh upna hangin hehpihna tawh tung ahi ve. Halleluiah. Kawlgam pan US upna tawh tung thei le bel vantung gam bel kinak tun thei mahmah ding. Zong kihau thei lo ding, zong kigualzo thei lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho letsong nam kuate sungah upna khat in om in ah, kei bang Pasian na ka sep khit a kipan ka thungette sungah a lian penpen thungetna in bang hiam cih leh, Topa Pasian, Pasian na hihna tua sang hong umsak zaw thei ta hi. Ka upna hong sang kha ni. Halleluiah. Um peuh leng i tun nopna mun kitung thei ding cih Lai Siangtho hong kamciam hi mawk ahih tak ciang a, pilna pen thu kingen thei lo ei ve. Hong pilsak in cih bel thu kingen thei. Ei ang i hahkhat kei leh kipil tuan lo ei ve mu. Sin lopi a pumpil pe, pumpil, pil kei cih om thei, om thei lo. Nasep siau in ah, te, pinya zi cin. Khe tu hi lo kici pungmawk thei lo ei ve. Nak tei mahmah hi cih pungmawk tawh khawng tawh kingah lo ei ve. Nasep khawng maw. Nak pil mahmah hi cih pungmawk tawh hi thei lo ei ve. Lai dan lila kul e maw tawh. Tuate pawl bel thu kingen thei lo. Ahi zongin ah tua kei bang tua lam sangah thahat lo ka hih tak cianga a pil siavuante khawng pen bangci bang dan a mu ka hiam tak cih leh Pasian hih theihna upna bekbek ngen a ka hih tak ciang um mahmah lel in uplohna lam, uplohna lam a thanem mahmah in upna lam a thahat mahmah ding cih ka thungetna lianpi ahi ve. Tua tawh kalsuan ka hih tak cianga tun zana ka teci panna Japan te khat in hong sam in ah, ka nupa uh a pai in uh Japan ah nailung khawi dan, Japan gam ah nailung kung suan a kipan nailung tui bawl dan, a khawi dan, a khau zial dan, a siam gat dan dong a kal nih buppi hong leihlapih ngekngek, hong leihlapih ngekngek ka ciah uh tak cianga pilot project khat kipan ni ei ci in ah, dollar 40,000 val khawng khak in pilot project tun man ta. Tun inn 30, tua nailung khawi ding inn 30 nana sizung inla dollar 90,000 ang khak ding. Cin tu teng bang tua teng a at at kai ve. In tung kik leng siau lo vate te ni na inn 30, eka 30. Halleluiah. A Japan kam thei maw cian, Japan kam pen world ka dam maw cih ka sinsin pen tu dong ngah zo nai lo. Dam maw ka cih ding sima ai pek en phei den ke ngah zo nai mahmah lo. Kam theih man hi lo. Pasian in hih thei hi ci um ka hih tak cianga. Halleluiah. Up in um le up nai cih pen khol luan kul lo. Sum pia khat zong bei pek mah lo. Nuntak tawntungna kingah, mi nuntakna tampi tak, na lian tampi tak kisem thei ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin upna tawh kalsuanna. Tena kong dot la nong dawng kei uh a thei lo maw? Vantung address. Lai Siangtho sungah vantung koi a om ci ahi ta? Ha? Lai Siangtho sungah vantung koi a om ci ahi ta? Kei pen Pasian nasemte sungah Lai Siangtho mun a gen nuam lo khat ka hi ve. Bang hiam cih leh hong gen leng no, Lai Lal tung hiam khat na ciamteh ding, na mangthak kik lel na uh cianga. Vantung koi a om hiam cih na theih nop leh Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong na zong le uh cin. Tua theihnopna bekbek tawh Piancil pan Mangmuhna dong khatvei a pat pan a tawpna dong na sim ve. Om lo zen ahi ve Lai Siangtho sungah. A pat pan a tawpna dong na zon zen ding bel gim lo ni cin. Koi Lai Siangtho a om hiam cih ciang hong gen ning ei. Hosea sungah na zong le cin. Hosea sungah vantung koi a om hiam cih gen sisai ahi ve. Halleluiah. Zungki chun bel vantung leihsa pen thu um mite hi ci ahi ve. Tua zong bel man veve maw tua. Nang hong ki-et tak ciang vantung gam a kitung nuam mah hiam? A kitun nop le bel vantung leihsa hi ding na hi ve maw tua. Vantung address hi ding na hi ve. Ahi zong nang, na nuntak dan, na kampau zia, na maipuak zia, na nuntak zia hong ki-et takteh vantung gam tung nuam kim lai, a tung nuam nawn lo khong na hi mawk le bel, tua bel vantung gam address ci thei lo ding ahi ve. Tuni i gen nopna bulpi ah mual kinsak zo upna. Upna thupha i ci diam? Ei min thupha, thu a pha. Thupha a sang nuamte a notna khut tung lam sim le. Thupha a sang nuamte. Halleluiah. Lungdam ei. A sang nuam lo khong i om ding pen dahhuai mahmah hi ve. A sang nuam, i sang nai kei zongin sang nuam himhim ding zong thupi ahi ve. Khangto nuam himhim ding, khanto le khanto lo thu khat thuat. Hau nuam himhim ding. Zawn pen mudah ding. Thangpai thei ding, ei mi bang thangpai thei mel lo mawk ei. I zawn khawng pen nuam mawh sak hun lo thei maw. Halleluiah. Halleluiah. Mual kinsak zo upna. Mimal mual, innkuan mual, pawlpi mual, khua mual, beh mual, minam mual, honpi khat a nei ve. Tun ei mi sungah khamtungah mual teng khempeuh zangsak dingin vanleng kuan bawl ding ci Doctor Sasa om ahi maw. Tun a khua uah mual thum khawng kin pheisakin vanleng kuan tun a sawt lo vanleng a tun hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I gambuppi mual bel gen thei khang inah mimal mual beek khin zo photphot leng hoih ding hi. Halleluiah. Tua upna. Na bawl thei leh, na bawl thei leh na ci hiam? A um mi a ding ahi thei lo khat zong om lo hi. Halleluiah. Tua hi manah hong zui dih o, upna tawh ka nungta hi. Upna tawh ka kalsuan hi. Ka muhna in hong lok zo kei. Ka upna bekin hong lok zo hi. Upna Kha Siangtho ka nei hi. Hong thasakpa Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Tua teng lian na om muanin na phunphun inla, na cici inla. Halleluiah. Na lon ngah inla. Halleluiah. Na si sung, na sa sungah na tengsak lecin. Halleluiah. A kisap hunhun a kizang thei leklek ahi ve. En i muh loh pa gal i do ding tak cianga Lai Siangtho phen pan i tak ciang, i Lai Siangtho phem kikala lawmpan a sep ding teng na sem khin ahi cianga ei za kai den ke. Lai Siangtho phen san ding lo, hia sungah Pasian kammal, natna gal hong pai maw, zawnna gal hong pai maw, hong pai masasa kap pah phekphek sai lianlian dinga i sungah i neih Pasian kammal i neih ding ahi ve. Halleluiah. Kei bang upna tawh kalsuan zawhna Pasian bang dia thupha hong pia hiam cih leh, 83 kuma kipan tuni zingsang dong pau zo lo, cina a pau zo mahmah lo ka hi zen kei nak leh, Lai Siangtho sungah ka thangah mahmahna kammal 16. Kammal khat tak cia sagih vei ta zingsang sima pulak ngekngek, pulak ngekngek. 83 kuma ka na kipat tu dong a na khawl nai lo. Tua Pasian kammal ka pulak ngekngek, ka lon ngahna hanginah bang thupha ngah ka hiam cih leh, a kisapna munah hansanna Pasian hong pia. Upngamna Pasian hong pia. Halleluiah. Tua hi ciangah mual kinsak zo upna i cih pen khatna ah upna tawh pulak ding. Upna tawh pulak ding. Kei bang teci hong pang leng, Zangkong a kici pen 84 kuma a tung ngei pan kai ve. Zangkong ka tun cil liana Zangkong a teng ding. Khensat pah. Noptuak sa peuhmah kai cianga ut takpi a ut mialmual hi lo. A ut pongmawk hi lo, ut takpi, tensawm takpi bak a cia Zangkong a teng ding. Zangkong khua sungah zong hia khuapi sung khawng ut lo. Kama zong myone ledan kim hi ding. A myone zong khensatsa. A khua khensat, a myone khensatsa. Ei a kan tawh kigamla lo khol lo ding, khe tawh lam siau theihna mun hi ding. Tua pen gen, gen, gen. Bang cianga tu kum 10 khit tak cianga Sa Ying Ying 6 la a kicina inn sap inah, ka inn sapna zatkot buppi pen Malaysia mihaute khatin lei inah, inn neite le inn sap innkuan lai neite mek na isakin piak khat zong piak kul lo a, taikhan khat letsong a ngah zen kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka ngahna laidal ka mel theih teng ka lah leh, hiah ka innkuanpihnu, Siamanu i pano Bu Sing Khai bangin amah ulianpi khat in Zangkong ah amau Mahsa lai a ulianpi ni tawh meiman a taih khat a na ngai ve. Paupi. Zangkong a tai khan mawng ngah cih mahmah om ngei kei, cik mah ciang om ngei ken teng ci lai. Na up kei le hi ven, ka tai khan ngahna hi lai del hi ven. Um lo lo mahmah i tak ciang na up kei leh inn thak hon pawi tak ciangin dan pauh tong vak nangin pai o. Hong um lo tengteng a va khempeuh ka sa pai ve. Um le ul lua kei cianga. Kei hong up loh pen phamawh lo e. Kei hong up loh zenzen hanga ka sam zang khat zong a puli lo lele cia phamawh lo. Pasian hih theihna a up loh pen um le uh deihsak lua kei tak cia ka gen ei ve. Halleluiah. Zangkong khua sungah Pasian nasem khempeuhte sungah taikhan a mawng ngah le taikhan a nei masa pen kei kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasem teng hong kikaikhawm henla meng hong kikhia dih peuhmah le ngak na ngah lo dih ve. Maw taw. Pasian nasem lote ci kei ni. Pasian nasem teng Zangkong khua sungah a om Zomi Pasian nasem teng taikhan khat hong kimawk piak in cin, kua deihsak pen na uh hiam o cinah a tamzaw thukimna kidong dih peuhmah le bel ken bel na ngah lo ding kai ve. Ahi hang a tamzawte thukimna kila loin Pasian thukimna kila i ciang ngah hil kai ve. Halleluiah. No US na tun takte no inn khawng na bat lak theuh pen hampha kisa mahmah na ve aw maw taw. Kei bang om peuhmah leng bat lak sawm ngiat lo ding kai ve. Halleluiah. Bat lak loin inn kideih thei lua hi ei. Piak khat zong piak kul lo a Zangkong khua sungah taikhan khat mawng ngah thei ka leh America ah bat lak loin ah na um ngam lecin bat lak lo a inn kinei thei lo ding hi. Tua takah kal khat na suanto dih uh o. Halleluiah. Tua tak ciangah pen ka biak Pasian nungta hi vaw cia i kam a i gen sangah tuate pawl pen kician zaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua danin Pasian min na thangsak lecin nang upna pen Pasian hong pakta mahmah i tak ciangah a ban a ban hong paito dih hi ve. Halleluiah. Ban hong nei dih hi ve. Halleluiah. Maban hong om toto dih. Halleluiah. Mi up loh bel thu khat ci o. Ka zi in zong hong uppih lo hi ve. Mi up loh cih khawng, mi neu muh cih khawng nuam mawhsa lo dingin na kisin leu cin kum 3 bang khawng ta kinei thei hi ve. Kei bang a na kisin kai ve. Kei bang pen thu khawng ka gen khit takteh hong neu muh lam khawng hong gen nuam lo bek hi in, mi khat in hong muh cil lianah hong pi muh om lo ahi ve. Na min Paupi kicin nang kong muh ta gol mahmah ding kong sak leh a ci pian vive ve. A yang ken nang khialsa lo. Nong neu muh le phamawh kei lua, gol lo khol keng ci kai ve. Gol lo le kai ciang neu muh pen kia dia na lo le le maw taw. Pi muh mahmah din kam pi muh bang kei ci ei, cih khawng hi le bel dahhuai e maw. Neu muh mahmah din ka neu muh bang kei cite pawlah tua lamah tai le le mai ve. Halleluiah. A mi a neu zenzen ang a neih Jesu neu peuhmah lo le lai tak cianga tua tawh buai nading om lo hi maw taw. Khasiat nading zong om lo, heh nading zong om lo maw taw. Buai, tua hi lel hi. Pasian tungah i kingak takte tua pen leitungah nuntak a nuam mahmah i cih tua hi ve. Halleluiah. Na kam tawh pulak in. Pasian in mi lo sia a bawlte a kam tawh a bawl ahi ve. Piang o a ci ahi ve maw. Ni khawng kha khawng leitung khawng pen te khuak na zen a ngaihsun hi peuhmah lo. Piang o a cih ziau. Piang o a cih a piangsak ziauziau Pasian i sungah mai tak cianga Pasian hih theihna upna tawh na kam tawh na pulak ziahziah lecin piang thei lai le ve. Halleluiah. Halleluiah. A yang mi khat khawng enga mi khat khawng i cih pen a nungzui na hih le bel piang piang lo ding. Tua pen a pualam pana a puakkham hi lo din, a sunglam pana puakkhamna tawh upna tawh na pulak lecin lem ahi ve. Halleluiah. Aktui khat pen a pualam pan sukham lecin kam khat ahi ve maw. Hi lo dih maw taw. A sunglam pan ama thu in hong pusuak leh ak khat hong piang tak ciang a no hong suak thei ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Pasian tawh na kizop a, Pasian tawh a kalsuan na hih nak leh Pasian tawh sepkhop himhim thuneu khat om lo. Halleluiah. Bang hiam cih leh nang na neu phial zong a, na sepkhoppih pa neu lo ahih ciang a, vai neu cih zong om lo. Vai nengneng cih zong om lo. Pasian tawh na hih khopna le vai khempeuh a thupi vive hi lai lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi neu muh nuam mawhsak loh ding na kisin in. Nak nop khe mahmah hi. Na kisinsin lecin ka khua uh ah ciamnuih hat khe mahmah khat om in ah, ama ciamnuih pen a dang hi lo in ah, pau awk khat a cingcing ahi ve. A sihna khawngah, mopawi khawngah, hia taka innkuan khat a unau ah pau awk thum om in, tua pau awkte pau pen cingcing in mi nuisak ziahziah in ah, khawng mahmah ahi ve. A hiang man ta neih takte a ta khempeuh a vek khempeuh pau awk ahi ve. Sang nangawn kah thei lo. A hoih lo kilawh thei lua hi maw? Tua ahih manin a hoih zong kilawh thei lua hi. Na cingcing lecin, vaimim cingcing leng vaimim kikham ahi ve. Thuhoih na cingcing lecin thuhoih kikham ding ahi ve. Halleluiah. Kampau a thupina hong gen nuam lua hi. Nihna ah, Pasian haksatna khat i tuah tak ciangin ah, a haksatna gengen lo dingin, na haksatna tungah Pasian liatna gen ding hi teh. Halleluiah. Natna. Ei mi bang lutang na, lutang hon tak cianga, gen na lutang natna. Lutang na. Ai ve. Ka lutang na na ci pen na zuau hi lo ai ve. A na takpi mah. A yang, tua a na takpi mah pen Lai Siangtho bang ci. Ka liamma hang dam zo ci. Thuman thutakin dam zo ci. Thuman ahi na khem lo in a na takpi mah ai ve. Tua leh tua tegel koi lamah puk zaw ding. Ei mi bang i kampau bang hoih ka sak lo. Ka lutang na lua cin. Tua cianga lutang nat za ne lai. Lawmte kiang a puah khap lo phadawm a ve ka ci maw. Lutang na cih hi nung sang lutang nat za ne lai maw. A dam za ne ve. A zatui min mahmah zong khel huai sa kai ve. Lutang dam za. India lamten damdawi ci sawn lai maw tu. Dawi damsak ding hong deuh hiam thei lo. Damdawi ci lai. Tua ciang ei mite mihau i cih pen, sumhaute mihau cih hi maw. Ei mi mihau i cihte pen in mi tampi tak nei lo hi. Kei bang mihau kai ve. Ka si le ka sa a khat zong a pian loh hanga tun ka naupang kepsa khempeuh 150 bang pata. Tu laitak 84 kem hi lai kai ve. Tua zah tam mihau kawm dia. Ozang khong legu le thaucian kikalah puankhui na set zong a nei Korea te khat om ahi ve. Sai thum hi inah, sai khat ah mi 5000, 5000, 5000 ta ahi ve. Sai thum ahi tak ciang 15000. Innkuan 15000 nasep a guan company pen mihau kici ahi ve. Tedim ah ka theihkhialh kei leh Thangzing. Amah mihau kici. Mihau cih pen a vante a gen hi lo, a sumte a gen hi lo inah, mi nasep tampi tak guan zote mihau a kici ahi ve. A telsiam ding mimal kem Topan thupha pia ta hen. Na company te uh mihau ahi ve. Sumhau hi nasep tampi tak guan. Halleluiah. En mihau i cih pen sumhaute hong mihau ci. Nidana Pau Suan Laituite mihau a cih pa pen a pa kiangah, pa lunghimawh kei o. Ka neihsa teng tawh mawtaw lei leng Kawlpi le Laitui kikal lampi teng khempeuh khak zo ding hi ci ci hi. Tua pen mihau hi lo inah sumhau ahi ve. A telsiam ding mimal kim Topan thupha pia ta hen. Na haksatna pen na zuau hi lo. A haksat takpi mah ahi ve. A yang, ei mite in haksatna i tuah tak cianga a thum lam sanga thahat mawk e. Thu Thum ngeungeu a lawhcing cih bang peuhmah teci panna za ngei lo kai ve. Natna nei a thumthumte khong nawhsi mahmah hi. Bang hiam cih leh a natna pen na natna welcome lo mahmah hi tak cianga. Na natna gengen lecin pen a taktaka damna pen inntekpa hi inah natna pen leng lai ve. A leng lak kim lai en innteksak in a inntek pen phawk a gen a kinei nawn lo hi tak cianga inntek in mun luah inah a hun a phat lo a kisi ahi ve, kina ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin na haksatna, na natna, na buaina khempeuhte pen a buai lo danin om lel inla. Halleluiah. Tua na buaina tungah na buai kenla, Pasian hih theihna tungah na buai lecin, tua na buaina pen Jesu min tawh paikhia o cih sese kul loin, lengla khat hong pai tak ciangin ah, tua ka gen takteh Thahdo kuan lamah ka gospel pai phawk mahmah kai ve. Tu hun khawngte bel neng khat phadawm lai inah tun 80, kum 81 kum khawng a ko Tonzang myone ah Thangkai kual cin tu gospel pai leng, khuasung i lut lian nak leh, lenglang pai cih lian nak leh, a khuasungah a vak teng, a pualam a om khempeuh, a vek khempeuh inn sungah lut lianin kong kilehkhak lian uh. A tua tawh man loin nitak an kine kei ta inah kong kihon lo. Khatvei bang singpial ah hong kihon mahmah lo ciah gal a gilkial lo mahmah ta. Hon loh pipi a lut taltal ding lah i mai ngap lua hi khol lo hi tak cianga lem lo. Thu ngen inah a tuikuangah ci le tui mehmeh inah gilkial lo ta hi cianga, tua le Pasian hehpihna tawh a innteknu tua i tuikuang gal liana kong a innteknu bal to a, a lo a pai hong ciah lengleng bilbel. A innteknu hong ciah dih maw hi tak cianga kongkhak hon loh pha hi cianga a innteknu tawh ton phei lianin kong hon tak ciah innteknu tawh lut khawm lian. A pial khangah cingphek hong phahsak in hong tusak bilbel. A innkuanah an hong ne kei, an ne ciang sawl ah khat om lo. Gilkial lo mahmah i tai tak cianga hong kisawl ngak lengah a kingawl ding dan hi tuak inah, sawl ngak dah mai ni cinah hong kaikhia le zong zawh penpen in a nau tum pen kiangah tu phei. Tu phei in ne phei hi lel lai ve. Hong kikaikhia lo sam maw. Tua danin tua haksatna buaina, dawimangpa tua danin lengla na do leucin hong hawhtheh thu nawn lo kha ding hi. Halleluiah. Tua dana lengla do ziau de, a pau pau zong kul se lo, phun phun zong kul se lo. Na lo si e, tua ci si e, ci ci zong kul se lo dinah hong lut kei phial zonga na hopih lo lel dingin, lengla na do lel lo dingin, tuihai khat zong na suah lo dingin, tua bel, tua lengla bel cik mau na hong pai kik aw na ci phial zong ut nawn lo lel de ve. Tua dana haksatna, buaina, natna, mate, gualletna cia na muh teng khempeuh tua dana na lengla na do siam lecin, lengla do siam cih tak cianga vantung mite lengla do dan ahi lo maw. Do siamna nam nih om ahi ve. Hi lo mate, lengla do siamna nam nih om. Hopih vet lo, bangmah pia lo, thu a zong sim vet lo. Tua pen natna le buaina haksatna khempeuh ten tua pen lengla do siamna nam khat ahi ve. Pasian mi ahih nak le tua dan na lengla na do sam lo dia maw. Pasian ahih nak le a lungkim takin ahi lecin amah lungkim photphot le hong sawlpa lungkim dei tak ciang maw. Pasian nasem khat a lungkim loh velvel zong hamsiatna ngah pah hang i sih sam lo hang a, hong sawlpa amah hi lo, hong sawlpa hong lungkim kei le pen thu i ngen ngen hang a kingah lo thei mawk hi. A thumna ah mual kinsak zo upna. I upna tua sangin a san zawk nading, a siangtho zawk nading le upna tawh i kalsuan zawh nadingah hong khaktan mahmah thu khat bang om hiam cih leh, upna tawh i kalsuan nadingin ah mawhmaisakna nakpi takin kisam. Mawhmaisakna na neih kei leh mailam nei lo hi teh, ci leh zong kikhial lo ding hi. Tua ahih manin ah Paunak sungah mawhna a selte thungetna pen Pasian ngai ngiat lo ci hi ve. Maw, ngai ngiat lo. Ngai ngiat lo i tak ciang za lo ding. Za lo ding i tak ciang ngah lo ding. Khatna ah. Nihna ah, Topa Jesu hong hilh thungetna ah, mite mawhna ka maisak mah bangin ci, bang ci ta? Kei mawhna zong maisak in, kici thei pan ahi ve. Mi mawhna maisak khol, maisak masa phot lo a, kei mawhna hong maisak in a kici thei ngiat lo e, Lai Siangtho cihna ah. Tua ahih manin ah, Pasian hong maisakna i up kul ding hi. Denin ah la sungah, Pasian Jesu dikna pen ei dikna hi. Jesu sianthona pen ei sianthona hi. Maw taw. Ei siantho dong ngak mawk ni ci leng bel i sih dong siangtho lo ding takteh lametna om lo. Tua ciang Jesu sianthona, kei sianthona hi cih upna tawh a la thei dinga Pasian hehpihna hong pia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciang lawmte kiangah, Jesu siangtho ahih takteh ei zong siangtho ni. I siangtho zawh zahzah e maw? Tapidaw nuntakna sungah Pasian mai-ah kisuantakna nei lo zah dongin na nisim nuntakna, siangtho nuntakna na kisin lecin, Pasian tawh i kihote nop peuhmah hi ve tua. Kisuangtak pipi khawnga thunget pen nuam lo khol lo. Kei bang kisuantak lamsang pen ka gen tak ciangah ka sangkah lai phawk mawk. Kei bang tensia pen lelh, pia lelh ngiat ka hih tak ciangah, a tensia tuat semsem leng khial semsem ka hih ciangah, a tensia bek a zo lo hi lo inah, tensia hong hilh siate nangawn ka mit tawh kituak pha lo mawk ahi ve. Tensia hun ding pek mah bel sang kihta dah kihta hiau ka hi ve. Lel ngiat. Tua hi tak cianginah, ute naute, i hih zawh loh Pasian hong ngen hi lo inah, i muh zia, i zak zia dena i sin mah banga, i kha a pianthak khit takteh i ngawng tung siah dena i gen mah tawh, lungtang tawh, tha tawh, hih bil tawh, hih a tung siah teng piangthak sak lehang, tua hi leh Pasian mai-ah i kisuantakna hong tawm mahmah leh Pasian tawh i kiholimna pen hong zang mahmah hi. Halleluiah. Topa hoih hi i cih khit takteh ei zong i hoih kul ding ahi ve. Amah bek hoihsak lo ding, ei zong i hoih kul ding. Maw taw. Topa siangtho hi i cih leh ei zong i hih theih tawp i siangtho kul ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi peuh leh Pasian tawh i kizopna pen dawimangpa hong nawngkaisak loh bek tham lo. Ei a tamzaw pen dawimangpa nawngkaisak sanga ei le i nawngkai tamzaw hi ve. Tua ahih manin mawhmaisakna na neih kei leh mailam nei lo tawh kibang na hih manin, zantakin teci pang kawmin kong gen mah bangin, ka innkuanpihnu tawh ni khat aitang ni khat siangsak pahpah. Maw taw. Tua kitelkhialhna, lungsim galdona, tua inn sungah la gen nuam mahmah, la gen ngam lo, la lungkim lo, la nuamsa lo. Tua bang dana inn sungah suahtak lohna pen a tam mahmah tak cianga, eite gel bek tawh thu kivaihawm thei lo na, a tawpna tak cianga khol, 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 khol lecin, kum bangzah hiam khat khol lecin, a tawpna tak cianga beh le phung tawh thu vaihawm hong kul ta hi ve. A tua dong bel khol, khol dendon ding peuhmah lo, zantak i cih bangin na khol nop mahmah le sum na khol ding. In tuate khawng khol ding hi lo hi. Ni khat aitang ni khat siangsak pahpah ding. Tua hi leh inn sung nuam ahi ve. Halleluiah. I kha in zong nuamsa, i lungsim in zong nuamsa, en zong nuamsa, i lenglate zong nuamsa, Pasian zong nuamsa, dawimangpa bel nuamsa lo. Halleluiah. Tua ahih manin upna tawh kisai pen kei bang ka nak gen mahmah leh ka kalsuan zia tua hi. Tua ahih manin upna tawh i kalsuan tak ciangin Pasian hih theihna tungah i din vilvel kul ahih manin i thungetna le i nuntakna pen a kician mahmah, a kitelcian mahmah, tupna, nginna, thungetna i neih ding nakpi takin thupi hi. Hiah pawlpite in pawlpi buppi adingin bang thungetna nei hiam cih bel ken thei keng in. Kei bang kei pawlpi ah pawlpi mi a tam lo hangin, Pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong upna, itna, thungetna, piakkhiatna, khamangthang zonnate a thahat mahmah pawlpi mite hi ding hi. Cih pen pawlpi bup a dinga ka thungetna tua hi. Halleluiah. Ka naupang kepte a dinga ka thunget pen bang hiam cih leh, Topa, ka kiang hong tut mah himhim in ah gupna ngah dinga nangmah nasem ding a na teelkholhte bek Agape ah hong puak in. Halleluiah. Gupngah kitelciatna khamuanna ngah ding. Full time ah a sem kei zong a sepna munmun ah Pasian nasep nuamsa ngiat ding. Halleluiah. Mi khut nuai-ah na sem lo dingin amau le amau, amau khe tawh amau nungta zo ding. Cih pen naupangte a ding ka thungetna tua hi ve. Tua hi ciah ko naupang kepna sang bangah tu dong gamdang sponsor ngah ding cih peuhmah khat bek thu ngen ngei lo. Kuama huh kul lo a ko khe tawh ko ding zo ding cih pen ka thunget den uh hi ve. Tu laitak bang England-te pata khat in hong huh in ah, hong huh cih ahi zongah full sponsor hi lo hi ve. Tu laitak bang naupang 84 ka kepna uh ah cil theih tawpin cil phial ta leng teng 40 le teng 50 a bei lo a phamawh hi ve. Cil piak a cil uh a tawm pen teng 40 a ki teng 50 a kikal bei lo a phamawh hi ve. A iang tua teng khasim a hong tun den kei nadinga gamdang pan hi ta leh, kipawlna pan hi ta leh, mi khat kiang pan hi ta leh, mihau khat pa kiang pan hi ta leh, kam tawh ahi zongin lai tawh ahi zongin ah kikamciamna khat zong om lo. Halleluiah. A iang Pasian hih na ka sep ma pek ang kamciam khol ahih tak ciangin tua pen ken muang mahmah lel kai ve. Halleluiah. Ka naseppih na lawmte bangin ah naupang tamsan lo nawn dah ni. Hak baih, baih kei, i nek ding i nawn ding haksa ci. Ken bel bang ci kem ci leh, a ne ding tam leh nek ding tam lel ding hi. Halleluiah. A ne ding tam leh nek ding tam ding lel hi. Halleluiah. Pasian hih theihna cih matun mana ka up hi lo. Mataw, nek ding om nawn loh mana ka up phei zual hi lo. Pasian hih theihna um. Muang. I up khit takteh i muan kul ahi ve. Khualam khawng puankhui, saya puankhui, puan than, puan nan khat lei in ah, mun khat ah puankhui saya va ap. Na ap khit takteh, na at khial kha tam maw, na khui khial kha tam maw, va ci ci lecin, nong muan kei la kik o, hong kici lel ding ve maw. Hi lo hiam maw taw? Tua mah banga sai sai se lo diam maw taw? Ma Pasian hong koici piak tam maw? Gamdang mite hong zang tam maw? Miau khat hong zang tam maw? Hong koici tam maw ci khawng na ciakciak se lo dia. Na up khit takteh ap phei ding muang ding lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Na muan zawh kei leh va sai lo dingin na thunget ding pen muan zawh nang thu ngen ding. Tua bek ahi ve. Na thunget ding pen tua bek ahi ve. Ai, ulian khat hong pai leh va mai et zel, gamdang mi khat hong pai leh hong huh tam va mai et zel. Kigim mahmah hi ve. Kigim mahmah in a ianga hong huh sunsun ten zong ka huhsa cin khatvei hong huh pen a khantawn hong huh dan a. Gamdang mite khat, khatvei hong huh in dollar 100 hong pia in ah, a gam a ciah kik tak ciangah full sponsor ka piak hi ci ta zen. 100 hong huh pen full sponsor ka piak hi ci mawk ahih tak ciang, hong hawh kik nawn kei le ci hoih inteh ci pah kai ve. Gamdang mite kiangah mawhmaisakna bang kong gen tak cianga, leitang eka 1 hong leisak, inn ka deih bang dana design hong suaisakin, hong lamsakin, a man tak cianga kumpite hong nawngkaisak ahih tak cianga a vekep hong la kik mawk ahi ve. Tua pen America te hi zen ahi ve. America te hong la kik ahih tak cianga sai hong thusak mawk ahi ve. Ken ka sai pen, ka sai ka bawl himhim a, ngahsa, ngah nawn loh nading sai ka thu nadinga ka bawl hi lo. Letman thu zo lo ding. Cia nial, piak ka nial le amah pen America te in a gol ceucau nu, nungakpi khat hi na. Heh luai tak ciangah ka gawl hong mekin kawngah hici bangah hong dom to e. Kilai ding le bel kizo vet lo ding. A tua zah ta America te khawng heh thei lel hi, na pi mu mahmah uh hang maw, amau zong mi mah na hi lel hi na. A tawpna ciang kan letma thu lo phamawh ahih tak cianga, a tua zah ta hong la kik nuam na hih leh, hih inn le hih Leitangte sang ken ka naupangte it zaw ing ei cin. Letmat thu. Letmat ka thu mah a hong pai pharo. Ina sam ina. A khe hoih taka tuilum philphel tawh sawpsak. Tua khit tak cianga mainul a kizang nai ngia lo, mainul khat tawh a khe teng khempeuh, tua a kawt teng khempeuh siang nul siangsak in. Nang le kei i kiho hangin ah, i kihona thu pen Pasian mai-ah kiho a thungen khawm i tak ciangin ah, a zenzen in hih thu hangin Pasian nang tungah thu hong khen a leh, Pasian nasem khat a nih tawh tadi hong pia lo hong ci ken. Pasian in ah hong tua ci inteh cih bel, hong tua ci kenteh cih bel, ken thuneihna nei keng. A zenzen in deih loh pen khat in dan hong piak a leh kei hong mawhsak ken. Ci a, a khe hoih taka sil, letkai pua tawh hoih taka nul keusak. Tua khit tak cianga thungetna tawh kikhen in ah, tua zawh kum thum teng pai kik in ah, Zangkong a longah International Hotel ah ka nupa uh a zin hong tungsak in ah, buffet vive hong vak in ah, hong thum ngekngek e. Ka mawhna hong maisak in, semkhawm kik ding hiam hong ci in ah, kingah nawn kei ci ta kai. Ngah nawn lo. Ei khe sil kisil siangsak a thungetna tawh kikhen kim lai. Semkhawm kik ding cih mawk pen Pasian mai-ah ciamnuih bangin cin, ci nawn dah mai ni a kici. Halleluiah. Maisak lel kai tak cianga, kizo mahmah lel kai tak cianga, a tua khen a sawt lo a, leitang Bu Khen Za Mung i tapa in ah leitang khat hong leisak. Tua khit tak ciang tua hong leisak a sawt lo a, England te khat, hih a khut me nga, hih a khut me nga a om lo, sik khut tawh company, zinan company a sem khat, James a kici khat hong hawh in ah, hih na veng uah leitang tak kizuak hiam va dawp sim uh a ci. Amah hong cih ma ken ka dawp sai cianga, kizuak mah hi. Teng bangzah teng sawm. Tua leh ka zum hong pai la ci hi a, suai tawng cialan a zum hong sam in ah, a sum hong pia in ah, na kilei khit tak ciang na kileina uh kawpi khat hong pia in la ci. Tua hong leisak miau e. Hong leisak miau, hong leisak khit a kipan tu dong kimu nawn lo, koi ah, koi ah tung hiam thei lo. A leisa ka nget leh ka kam ciah kik ni, ka om nading kician nai kei, leisa hong pia thei ci mawk ahih cianga kikan thei nawn lo, Pasian hong vaihawmsak in lai. Halleluiah. Hia taka pen maisak zo peuh lehang pen a tua sanga a hoih zaw, a kician zaw. Halleluiah. Kawlgam nong ciah tak ciangin ah ka huang suang hong hawh lecin tua nong muh sang hong pi muh zaw lai ding nei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tu nungah England pana pawlkhat, Israel pana lengla, gamdang mi vive 10 hong hawh in ah. Tua leh ka tapa pa tawh kihoho in ah, na pa gamdangah kum bangzah pi ngiat aw ten hiam, buai bangzah ngah hiam, Mangkangte mai et siam mahmah hi ding hi, ci amau hong pi muh kei e. Ka tapa pan, ka pan Mangkam thei lo a ci, um lo. Na up kei leh hong pai ve vua, kiho ve ni ci. Maw taw. Mangkam i theih mana kilawhcing cih bang zong hi khol lo in ah. Nasep nading bel kisam mah ei maw taw. America khawng pai tak ciang immigration khawng a i hong lut tak cianga khuadakdak khawng bel khat veve nuam kei sam in maw. Hong kigen in bang hiam, hong kigen bang hiam thei lo. Ahi hang America kihawh lah bel hi tuan lo ei ve. A telsiam ding mel kim Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Pasian hih theihna pen cihmawh tunna hi lo in ah, Pasian minthan nadingin ah um takpi peuh leng a piang thei lo khat zong om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian na hih thei hiam nong ci mawkmawk a, a um mi a ding a piang thei lo khat zong om lo. Halleluiah. Pasal tawh omkhawm kikeuh lo zong naupai thei dinga Pasian bawl thei le ven mu tawh. Omkhop, numei khat le pasal khat omkhop manin ah mi piang thei bek hi lo. Omkhop sese kul lo. Kha Siangtho in lawng kiau leh a gai thei lo ahi lai ve. Halleluiah. A telkhial ding khempeuh zong aman na lawng phei leh a telsiam thei le lai ve. Halleluiah. Telsiam thei lua hi lel. Tua telsiam lohte, tua a piang thei lote, tua a hoih lote gen gen kei ni in ah. Halleluiah. Online khawng kitawngtawng kei ni in. Khantoh nading om lote tawh tuni in ah Pasian hih theihna tungah kalsuan ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Paunak Lai Siangtho pen a zah 30 hi in ah, Late Lai Siangtho pen a zah 60 hi in, Solomon Lai Siangtho pen a zah 100 ahi ve. Topa hoih hi a cih pen a zah 60 hi in ah, a zah 30 hi in ah, Topa ka deih bel hi na cih leh a zah 60 hi in. Topa tawh ahih nak leh bel kisap khat zong nei kei, na a khempeuh kici ngei ci upna na neih leh a zah 100 ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Solomon Lai Siangtho sim a, Solomon na za ngei na ua? Na za ngei na ua? I thu zak ngiat a zah 100 pung ding thu za ngiat lo hi ciangah i khantohna i zan ding zah a kizang lo na hi lel ahi ve. Khatvei kong pai kik takin Solomon Lai Siangtho bekbek sim in ah Solomon hong pia nuam kai ve. Halleluiah. Kei piakna ngak kei un la na sim leu cin. Na simsim, na simsim leu cin. Na gei-ah nungak mel hoih mahmah Jesu na koih inla. Halleluiah. A khemong panin a lu dong phat to ngekngek, gen to ngekngek ahi ve. Maw taw, a khepi a khecina kipana, ya, a bana bana, a ngaltak, a siak mit, a khuk, a phei, maw taw, a vek khempeuh a gen to ngekngek, gen to ngekngek in. Solomon bel zawl thugen siam mahmah hi ding ahi ve. Zi tampi tak nei tak maw. A zi neih nadinga zawl thugen a siam mah banga Pasian a itna a ngaihna gen siam mahmah ahi tak cianga a pil pen, a hau pen, a minthang pen a suak ahi ve. Halleluiah. Solomon pilna bel zawl thugenna in zang kei ni in, Pasian tawh kihona in zang leh a zah 100 kipung ding ahi ve. Halleluiah. A zah 100 pung ngekngek leng zong England te khawng, America te khawng pen tu zawh kum 50 te zong pha nai lo lai ding ve. Tua ahih manin ah i thuzak, i pawlpi sungah i thuzak a tamzaw pen kawpi tam lua hi. Meihtu tam lua. Kawlgam khawng meihtu kul leng muyen kawng mah meihtu kawng meh ci hi maw taw. A yang a hoih mahmah phial zongah kawpi pen kawpi ahi ve maw. Original hi lo ahi ve. Halleluiah. Pasian kiang pan hong pai original ngiat, Pasian hopihna a za ngiat ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua za ngiat lecin Pasian hih theihna pen um ngam mahmah lel ding cina, hai ngam lel ding hi teh. Halleluiah. Upna tawh kalsuante pen hong telpih lote in a hai hong sa hi ve. Ei hai, mi a hai hong sak lel pen buai nam lo. I hai loh ding a thupi bek hi in maw. A hai hong sak mah bang i hai takpi le bel hoih lo bek in. Jesu min tawh Pasian hih theihna um a, i hai ngam tak cianga a kipil pan hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sang ka kah ding tak cianga, ka sang kah lai-a ka mang lai cih tang khat zong om nawn lo hi tak cianga, Zangkong ah Lai Siangtho sang kah veve pen Mang Lai Siangtho sang kah nuam sese ka hih cianga, sang kah ding kipan. Ka sang kah lai, ka mang lai ka cih ding om nawn lo, kum 15 bang sang pana pusuak hin, kum 15 bang Pasian na sem hi ka hih tak cianga, mang lai ka khuak ah a cian om nawn lo. Ai ciang Mang Lai Siangtho sang kah nuam ka hih tak cianga, Zangkong ah Mawngthaw Lila na U Tanu a kici Mang Lai a ci khan a siam mahmah khat om ahi ve, Zakhaite khat. Tua pa kiangah a ci khan kha guk kah. Tua ci khan mah kha guk ka kah tawh lemsa nai lo ka ciah, tua ci khan mah kha guk kah kik. Kum khat kah. Kum khat ka kah khit tak ciangah EBC Lai Siangtho sangah va pai in ah, entrance va phi kai ve. Dotna 300 hong dong. True or false, A B C tel ngekngek ding 300. Kei zong A B C, C B A cih ding lai lo in ah. Ka sianu in ah, hih a dotna, hih A B C a khial khat zong om lo in, hih a dotna lian tawh a kituak pen a man hi. A khial khat zong om lo hi ci maw. Koi ci phi peuhmah ding kei a cih theihna thei lo in ah. Thu ngen in ah ka phi leh ka kiat nang mat thum in sam. I nong ai ve. Ong kiau. Tua le sangah academic dim sia a min gen leng thei nu cin ta khong pai ngei na. Ei mi sia, sia khat cin, Sia Paupi aw, ong kipan vet ken. Na maizum in teh. Kei zong buaih ngahsa ka na ka hin. Baih peuhmah lo hi. Deihsakna lianpi tawh kong gen hi. Ong ci khe mawk e. Tua deihsakna zong bel khauh pai veve ve. Aman zong tua deihsakna lianpi tawh nasia tak ang gen ahih ciangah ken zong dawng kik pai in. Sia aw, ka ke ngekngek phial zongah nga pia nga pang kipan hi. Na en in, ong zo lel ding hi. Ci lel kai ve. Halleluiah. Tua mi ong neu muh khawng nuam mawhsa leng sangah kikah lo thei ek dei ciangah nuam mawhsa lo lel. Phamawh lo. Sum bei zong hi lo. Khol tak khat zong tak lo. Buaihuai lo. Sia aw, nong deihsakna ka lungdam. Kei zong nga pia nga mah ong kipan ing, na en in. In mi kum 4 a man pen kei kum 4 a man lo in kum 5 te man. Ai a man veve kai ve. Maw taw. A thupi penpen ah bangtan vei sawt ding cih thupi lo in ah i tup i tun teitei ding thupi hi lai lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka tawpna dingin ah Pasian um ding hi a. Om taktak hi. Halleluiah. Pasian om hi cih pen tangthu hi lo hi. Penglam tangthu hi lo hi. A om taktak hi. Halleluiah. Na up kei leh na sil lecin a om taktakna na mittangin mu ding hi teh. Halleluiah. Khangnote thangpi nuam ing. Kal simin na mu zo kei a, kha simin na mu zo kei zong, na khang khatin Pasian khat vei na kha mit tawh na mu lecin bel i khantawn kimang zo hi. Khat veivei bek, khat vei bekbek na mu kiau lecin zong sauvei kimang mahmah lel hi. Halleluiah. Pasian a mu ngiat ding. Mi gensawn a Pasian mu hi lo a, Job a gen mah bangin, nidangin mi gensawn a kong mu a, tun ka mittang taktak kong mu hi a ci kim thei dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian na muh taktak nak leh up lah nading thu khat om lo hi. Halleluiah. Na up ngam nak leh na up ngam tantan a kitung hi lel hi. Halleluiah. Tunin thauhkhansa khat hong ngen nuam kai ve. Kawlgam bup khamang thang seh thum suak seh khat man dinga ka vision lian pen ahi ve tua. Halleluiah. Tua dingin Pasian in, Topa aw, sia sawm lianpa na zatsak in ci-a hong thukimpih teng na khut hong lam dih uh. Halleluiah. Halleluiah. Hong thauhkhan khempeuh Topa'n i lawhcin tak ciangin thaman a sangkhawm dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Peter zu in ah khatvei thugen a 3000 piang thak ahih tak cianga, khatvei crusade ka bawl in 3000 piang leh Kawlgam bupi khamang thang seh thum suak seh khat pen kum 10 sunga kiman zo lel ding a tuattuat kai ve. Tua bel kei tuatna hi maw? Pasian tuatna bel gen thei kei. Halleluiah. Seh thum suak seh khat kei tungtawnin Pasian in a khau man mawk le pen bel ni khat ni tak ciang Kawlgam kumpite in thu khat la khat vaihawm takteh kei hong dot lo a vaihawm thei lo ding ciang tung ding hi cih pen ka upna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mekuang lui kei dingin MP khawng sem ding cih bel hi lo maw? Halleluiah. Ai thei lo ding na sak ua leh tu laitak khawng nong up kei mawk ua leh kisik kha thei ding na hi ua. Halleluiah. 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 Pasian hih theihna ciangtan lo ding hi. Halleluiah. La bekin sa kei nin. Ciangtan lo takpi ding hi hang. Halleluiah. Emel a lasak lamsang bel, lasak zong hoih veve em maw, hoih kei a ci a. Halleluiah. Pasian om takpi hi, nungta takpi hi, a kamciam bang na sem takpi hi. Cikmah hong neu muh ngei lo hi. Cikmah pampai ngei lo hi. I hih bang bangah hong sang den kei Pasian hi. Halleluiah. A minthang tawntung ta hen. Halleluiah. Pasian na up khit tak ciangin nang le nang ki-um in. Halleluiah. Mi hong up loh pen buaihuai lo in ah, ei le ei ki-up loh mahmah hi ve a buaihuai. Ei mite maw, mi hong up loh pen heh mahmah na piang in ah, ei le ei ki-um lo. Ei tungtawn ah na lamdang a piang thei ding a um lo maw? Ei tungtawn mah ei a hau thei ding a ki-um lo. A kiniamkhiat hiam ci leng hi khol lo. Pasian na up khit takteh nang le nang ki-um in. Halleluiah. Kei bang bel Kawlgam buppi nong um lo hang, Pasian in kei ngum hi cih tel mahmah lel ka hih ciangah kei le kei ki-um ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thumna ah, tu laitak na nasep lian, na deih a bangah a bang kei zongin, nuam na sa, nuam na sa kei zongin, hih ka nasepna tungtawnin Pasian kei thupha hong pia ding ci um ngiat in. Halleluiah. Na thuman ngiat in. Halleluiah. Na citak ngiat in. Halleluiah. Hih mun pan hong piak kei leh mun dang khat pan pia lel ding hi. Halleluiah. Tu laitakah na nasepna na um in, na company te na zong na um in, hih tungtawnin. Halleluiah. Hih upna thum a paisuak, a tangtun dongah na up paisuak nak leh leitungah na zawn nang thu om lo hi. Leitungah na guallelh nang thu om lo hi. Halleluiah. A gualzo ding, a lawhcing ding, a hau ding, Pasian a minthangsak dinga teel tuamte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kim Topa thupha hong pia ta hen. Na bill uh tawh a kituak pha lo khawng amah le na na delay sak un la. Mate, oi sunsun amah le na na sip sak un ci-in ah tua teng gen nuam ing. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen.